Hey, sag mal, Leafy, wie schaut's denn aus? Macht ein bissel schaufeln. Das kann ich lassen, gell? Jetzt hab ich allerdings da relativ viel Grünfläche, gell? Aber das kann ich irgendwie zubauen. Ich weiß nicht, mit Getreide oder so. Das auf grün. Ich bräuchte noch ein paar bissel Erde, gell? Nehmen wir das her. Mann, der Scheiß geht immer weg. Weg mit der Scheiße und ab in die Grube, gell? So, wie schaut's denn aus? Also, wir tun das mal, hä? Das ist doch Absicht, oder? Mal wetten. Reine Absicht. Da läuft einer rum und wirft die Erdblöcke einfach oben drauf, statt ins Loch rein. Geht der schon wieder? Okay, jetzt haben wir dort drei grün. Wie schaut's denn aus mit Blattl? Ich könnt eigentlich aber auch. Pass auf, nimm die da vorne. Ich mein, der Baum muss immer weg. Der muss weg und der da vorne, gell? Den möcht ich versetzen. Ja, sag mal, die Viecher, ha? Die springen immer da drin spazieren. Das muss ich ändern. Da muss ich den Zaun ein bissel versetzen. Weil die springen immer von dem Block da rein, gell? Diese Kreaturen. Moment, erst mal ein bissel zaubern. Und zwar in die Höhe zaubern. Man könnte auch die Bäume wegbrennen, gell? Es gibt nämlich da die Brandbombe, aber ja. Die kann ich noch nicht bauen. Da fehlt mir ein bissel was. Dafür müssen die nämlich in die Eiswelt. Beziehungsweise Schneewelt. Ein paar so Schneeviecher abschlachten. Aber dazu kommen wir noch, gell? Ich merk schon, gell? Ein richtiger Schweinesong. Nein, das war die Hecken. Wie schaut's denn aus? Ein Setzling hab ich nicht, gell? Scheiß drauf. Setzen wir später. Der da drüben auch noch, gell? Pass auf, machen wir gleich. Keine halberten Sachen. So tu ich's wieder nicht, gell? Geh weg da. Ja, Mann, das ist ja grad ein kleiner Baum, gell? Da geht die schon mal. Weg mit die Blattl. Von denen gibt's auch zwei, gell? Ich mein, das da vorne, das ist noch ein kleiner Wald. Das ist nicht viel. Da gibt's ja viel schlimmere, gell? Pass auf, du musst da weg. Und abwärts. Okay, Leute, die Bäume sind weg. Die werden wir später neisetzen. Und dann werde ich mal schnell meinen Zaun do hiziehen. Beziehungsweise mei Hecken. Wie mach ich des, hä? Ich hab gsagt, drei grün. Do zwo lassen. Drei grün. Des heißt, Hecken kimmt do her. Un dann hat er gsagt, nochmal zwo grün lassen. Des heißt, oh Gott, Erde schaufeln. Ja, des freut mich. Aber es sin ja grad drei rein, gell? Geht noch. Wobei, ich muss noch eins obe. Damit ich des Pflaster wieder einewerfen kann. Okay. Jetzt sin des die zwo Grüner. Un do geht dann wieder hinter. Ja gut, hilft nix. Der Scheiß muss weg, sunscht kemmen mer net vorwärts. Sunscht krieg ich do nie e Pflaster her. Un do gehn mer jetzt bis dafür. Also mal. Schön in die Höhle, Kruzifix. Hilfe, ich werde vergewaltigt. Ja, der Sound passt, hä? Des könnt der ganze Affenzirkus treffen. Kruzifix. Do is die Höhle, ich seh des. Do war ich mal unten. Hab ich doch immer meine Steine geklopft. Aber des werd ich gleich zubauen. Den Scheißdreck. Pass mal auf, bissel weiter unten. Damit die net von unten aufhauen. Gut, ich tät mal sagen, des is dicht. Un dann benötige ich mein Pflaster. Na, brauch ich noch net. Ich muss noch e bissel graben. Un zwar do ums Eck. Ich kannt aber aa penna geh, gell? Ja, so mal. Do is wieder uffert. Krieg noch die Krise do drin. Ich hab gesagt, bis do her, gell? Aber jetzt. Pflaster marsch. Ja, wer is des do? Ein Mini-Leafy. Es rennt zum Glück in die andere Richtung. Aber ich find, do drinnen fehlt noch der Survival-Mod, gell? Den man essen muss, um zu überleben. Aber ich glaub, des kommt noch. Wie schaut denn aus mit dem Pflaster? Die hab ich doch. Des weiß ich nimmer, gell? Do eine. Pflaster, 29, gelangt des? Schauen mer mal. 29. Da unten, oder? Wie berechnet. Gut, dann würd ich sagen, gehn mer ins Bett, gell? Wird mer e bissel zu heikel da draußen. Ein Schweinchen. Bin schon fort. Ja, und da los. Also, mir das Licht da. Das is aa so. Schon, gell? Ich seh schon. Ich hab die Stromrechnung noch nicht gezahlt. Also, die Lampe is aus. Kann nicht sein, hä? Ja, da schau her. Ein neuer Morgen. Jetzt könnt ich doch mal, pass mal auf. Könnt ich mal kurz mein Lagerhaus von oben beäugen. Ich mein, das kann ja sein, das gefällt mir gar nicht. Da muss ich wieder abreißen. Ich hoff's einmal nicht, gell? Wie schaut's aus? Ja gut, so weit sieht man nicht. Aber passt schon, gell? Macht ein bisschen einen edleren Eindruck, gell? Mit den Fenstern. Jetzt hab ich da. Ja, wart einmal. Jetzt muss ich ja, ein Scheißdreck. Ich muss ja nach hinten zwei versetzen, gell? Weil ich hab ja die ganze Sach breiter gebaut. Scheiße. Das bedeutet, drei Platz lassen. Dann kommt da der Zaun her, oder? Also die Hecken, mein ich. Drei Platz lassen. Ja, pass mal auf, weg mit den Lampen. Oh Gott, ich seh schon, was das heißt. Ich muss nämlich die ganze Reihe hinten graben. Pass mal auf, das Wasser da. Das mach ich jetzt einmal dicht, gell? Ich muss die ganze Sach sowieso abreißen. Das da dicht und das da dicht. Und da unten bauen wir zu, oder? Pass auf, zweimal grün brauch ich da. Da brauch ich zwei grün, das heißt, dreimal Weg. Dann kann ich das lassen, gell? Das geht noch, gell? Grad noch. Aber die ganze Sach muss schon Hand und Fuß haben, gell? Das heißt, ich muss noch die eine Reihe hinten graben. Ah, ich seh schon, vor ein paar Folgen erst mühsam aufgebaut und jetzt wieder abgerissen. So schnell kann's gehen, gell? Aber so ist es halt, gell? Wahrscheinlich kennt das der eine oder andere. Weiter grab. Und die Reihe wickert. Ja, wart einmal. Dann bauen wir da dicht, gell? Wasser brauch ich nimmer. Da wird auch kein Wasser mehr hinkommen. Weil das schäbig ausschaut. Okay. Jetzt muss ich grad noch. Oh. Ja, wer is denn des da? Geh da. Brauch den Oakstone. Jetzt. Nimm alles. Bissje Kohle, gell? Ja, pass auf, was hammer gesagt? Pflastern. Erst einmal richtig pflastern. Und, Moment einmal. Ich muss da viere. Wie schaut da aus? Da geht's ums Eck, gell?